Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire copy text imene ili pa chithunzi. Tingoyerekeza kuti mwina mwake kaya tinali pa live kapena tapezera video ina yake ndi panali information yofunikira ndi tinangotenga screenshot. Ndi tifuna tipange copy komano tilibe malo kuti mwina tingalembe kaya ndi phone number kaya ndi mawu osiyana-siyana. Ndiye mosataya nthawi tanena lonseni kuti timatani. Ndi apa tingoyerekeza kuti titengepo screenshot. Ndiye chomwe tichite ndikusegula Google Photos wathu. Ndi screenshot yathu ija ndi tipanga click. Kenako tipanga apa lemba kuti copy text. Ndiye kuti apatu timatha kupanga copy text iliyonse imene ili pa chithunzi. Ndiye kaya chinali chani imakhala kuti Google Photos wapanga select monse mmene muli mawu. Ndiye kuti ngati tikufuna ngati pamenepa tangopanga copy ndiye kuti takupanga paste kulikonse kumene tikufuna. Kaya ndi ku notes ndikuyipanga paste ndiye kuti imakhala rule yatheka. Ndiye kuti imakhala kuti ikupanga copy chilichonse chimene chinali pa chithunzilo. Ndiye kupanga kwake ndi kumene koko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tintonanso video yotsatira.